Le bonhomme de neige ronfleur. Dans le village enneigé de Frostville, tout le monde adorait faire des bonshommes de neige. Mais il y en avait un qui était vraiment spécial, il pouvait ronfler. Il s'appelait Snoozy, et ses ronflements étaient si forts qu'ils ressemblaient à des coups de tonnerre. Une nuit d'hiver, les villageois entendirent un profond aura résonner à travers les collines. C'était Snoozy qui ronflait à plein poumon. Le bruit était si fort qu'il empêchait tout le monde de dormir, et même les étoiles semblaient scintiller au rythme de ses ronflements. Les villageois, ne voulant pas déranger le sommeil de Snoozy, fabriquèrent pour lui une gigantesque paire de cache-oreilles avec du coton et du fil brillant. Ils les placèrent doucement sur sa tête glacée, et dès cet instant, Frostville retrouva ses nuits les plus calmes et les plus confortables. Morale, parfois, un peu de gentillesse et de créativité suffit pour résoudre les problèmes les plus amusants.